E cominciamo con l'onorevole Lisek. Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Komisarzu, serdecznie dziękuję Panu Komisarzowi za wystąpienie, bo właściwie to, co Pan Komisarz powiedział, to, co robi Komisja Europejska, czy planuje robić, to jest to, o czym wszyscy tu mówiliśmy. Sprawa jest dość jednoznaczna. Musimy być po prostu konsekwentni. Konsekwentni po pierwsze w sankcjach dotyczących tych, którzy łamią prawa człowieka i wiemy, kto to jest. I ta lista niestety się powiększa. A po drugie musimy być konsekwentni we wspieraniu społeczeństwa obywatelskiego i wolnych mediów. I chciałem zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Po pierwsze, dwie konkretne rzeczy. Po pierwsze, jest taki projekt, który się nazywa Telewizja Bielsat, który do tej pory był wspierany konsekwentnie przez Polskę i kilka innych krajów, ale chyba czas, żeby znalazły się środki europejskie na tę inicjatywę. I druga rzecz, nie możemy zostawić ludzi, którzy cierpią bez pomocy. Ja spotkałem się dosłownie kilka dni temu z Alesiem Michalewiczem, byłym kandydatem na prezydenta, który był torturowany, który ma przyznany azyl w Czechach, ale jego rodzina, jego żona i dzieci zostały na Białorusi i mówiąc zupełnie prosto, nie mają z czego żyć. I tym powinniśmy się też zająć. Dziękuję bardzo. Grazie, onorevole Jaakonsaari. Arvoisa komissaari, puhemies, minäkin kiitän komissaari Füleä intellektuaalisesti vahvasta puheenvuorosta.